sõber, et enne seeri algust lubasite, et Kalevil ei ole lihtne neid kolme võitu saada, samas tulemuste järgi tundus, et nad väga rasked ka ei olnud. No ei olnud rasked, ei olnud, aga eks nad pingutama pidid ikkagi maksimaalselt, eriti esimeses mängus, nii et aga noh, ütleme nii, nagu siin oli juttu, esimese mängu, esimese poola järgi olid juba, noh, asjad vägagi selged, nii et, et meie värk on, noh, isegi ma ütlen, et see on omamoodi kunst mängida need kaks ja pool mängu nii ära, et, et ei tekiks seal nükkest ingelist, nükkest traumat sisse ja ma arvan, sellega me saime isegi hakkama täna, et poisid olid nagu kripsis ja krapsis paremini isegi kui Rakvere mänguks valmistunud ja usun, et ei ole paha veel mängida järgmised kahte-kolme mängu. Põhjoajal hea soos olnud lätlased selles seerias just väga ei säranud ja täna Matthew Hall ka oli just kahvatud. Miks nii? See, nendel on ju vaatav, kui pikk pink on ja nad võtavad kaitset nii kõvasti ja eks omamoodi väsimus on ka tulnud peale nii, et noh. Ma arvan, et mehed on oma töö kõik ära teinud ja ilma keerutamata on nelja hulkas olemine. Meil on juba omaette saavutus, kui ma tean, et meil on olnud Valgaga väga rasked mängud. TTÜ-le kaotasime selle aastal näiteks kolm korda TTÜ teisele meeskonnale, et rääkimata sellest põhimeeskonnast. Ja need mehed tegid endast parima praegusel hetkel. Mõnelt oleks kindlasti rohkem oodanud, aga minu meelest iga mees tegi teatud sammu, eriti Veski, Torbek, Vahter, võrreldes, et nad ei ole ju olnud oma klubides endised põhimängumehed. No. Ja noh, paraku kõiki mänge ju teiegi näinud ei ole, aga Balti liigas Leedus me võitsime seal toredaid mänge ja oli seal Veskil 20 punktiseid mänge, nii et väga tubli. Samas lubasite, et Viljar Veski sel suvel tuleb koondisesse päris sellist asemet no, mängu. No jääb nüüd nii praegult, et eks tal ka on omamoodi raske hooaeg olnud ja on põhivastutuskand ja närvisüsteem kõik, aga ma usun, ta mängib veel, kuhu ta pääseb ja pikk mees ja noh, kõigil ei lähe see nii hästi kui mõnel teisel mehel. Mis te Tarva noortepoiste kohta ütlete, kes näiteks Joolas Vaino, kes põhjoajal just väga palju mängu aega saanud, samas siin playoffis näitas väga mängu? Väga hästi mängu näitas, et siis ta ei saanud käia, kada mängis teist liigat oma meestega ja need teised Aronid ja kes seal taga, mul on veel Oliver Metserud ja Kristo Kensid ja oma vanuses Eesti koondise lähedale mehed, nii et tublid poisid. Kogusi mänguks, meil valmis. Meil valmis, tavai. Riobet.